Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog niam Laj Ntxiag Hawj. Kuv yuav los hais txog me ntsis kuv lub neej ua ntej uas kuv tsis tau paub Vajtswv. Ua ntej thaum uas kuv tsis tau paub Vajtswv, ces kuv niam pog thiab txiv yawg thiab Laj Ntxiag peb tseem teev dab, coj kev cai teev dab, ces peb tsis tau los ntseeg. Ces nyob rau xyoo ntawd ua li hais uas peb yog ib tsev neeg uas yeej muaj mob kawg nkaus uas raug dab tsim txom peb kawg nkaus li. Ib lub hlis mas peb yuav tsum tau ua li ntawm ob thaj neeb mas thiaj li yuav tag ib lub hlis. Yog li ntawd peb yog ib tsev neeg uas muaj mob thiab ib tsev neeg uas txom nyem kawg nkaus. Txawm yog yus yuav ua ib thaj neeb los yus yog ib tsev neeg uas txom nyem kawg nkaus, txawm yog koj yuav mus hu tej txiv neeb tuaj ua los luag yeej tsis kam. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuv txawm cia li xeeb ib tug me nyuam thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv xeeb tug me nyuam ntawd, ces kuv txawm cia li muaj mob thiab lauj. Ces mob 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 ua cas los tsis zoo, coj mus hoos maum los tsis zoo. Ces rov qab los txog tsev, ces lub sij hawm ntawd kuv txiv yawg los nws tseem mus nyob hauv tsev laj cuj lawm, nws tsis tau los na. Ces tshuav Laj Ntxiag thiab kuv niam pog peb, peb leeg thiab cov kwv yau xwb. Ces tsis muaj leej twg yuav los pab peb li, tsis muaj ib tug yuav los saib Laj hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav zoo. Yog li ntawd tsis pom qab ua cas ces cov txiv ntxawm thiaj li xav xav thiaj li mus hu neeb tuaj kho. Ces mus hu neeb tuaj kho ces txiv neeb tseem hais tias yuav tau ib tug dev los kho kuv thiab mas kuv thiaj li yuav zoo, coj los quas mas thiaj li yuav tau no. Yog li ntawd peb yeej txom txom nyem kawg tsis muaj dab tsi li, ces mus nrhiav tsis tau los yuav tau nrhiav kom tau li. Ces thiaj mus nrhiav tau ib tug los kho. Ces kho tag, kuv xav tias tej zaum kuv yuav zoo li ntawd, kuv yuav tsis mob li lawm no, tab sis tsis ntev tom qab xwb, ces kuv twb rov qab mob ntxiv, rov qab hu neeb tuaj kho los lawv tseem hais tias yuav tau ib tug miv los kho. Yog li ntawd kuv xav tias thaum mus nrhiav tau tus miv los kho lawm ces ntshai kho tag kuv twb yuav zoo no. Tab sis kho tag tus miv ntawd ces nws tsuas yog zoo ib nyuag ntu xwb. Peb lub neej uas peb tseem ua dab mas nws raug ntau yam, tsis yog hais tias raug li no xwb, yeej raug ntau ntau yam rau hauv kuv lub neej ua mob ua nkeeg. Tsis yog hais kuv tus kheej xwb, kuv tsev neeg los yeej raug ib yam nkaus li. Peb tsev neeg yog ib tsev neeg uas raug dab tsim txom loj heev. Koj mob tag koj zoo lawm kuv ho mob, kuv mob tag kuv nyuam qhuav zoo twb ti nkaus rau koj mob zoo li ntawd xwb. Yog li ntawd peb lub neej uas ua dab, yog hais tias thaum koj raug li no es lawv tuaj ua neeb saib tshwm, ces koj yuav tau kho raws li lawv qhia. Ua li peb Hmoob hais uas yog tias koj tsis tau mus nrhiav tus tsiaj ntawd los kho los theej koj lub txhoj ces ua li hais uas dab yeej yuav los yuav koj xwb no los mas, ces thiaj yuav tau mus nrhiav tus tsiaj ntawd los kho los theej li ntawd, ces kom thiaj li yuav zoo. Yog li ntawd yus lub neej uas tsis tau paub Vajtswv, ces thiaj li raug tej ntau yam li no rau kuv lub neej. Ces kuv thiaj li muab kuv lub neej los piav qhia rau peb sawv daws tau mloog hais tias lub neej thaum uas tseem ua dab, nws nyuaj npaum li cas. Muaj qee zaug yus dhia tsaus ntuj nti tsheej tag hmo, yus mus hu luag los luag twb tsis kam tuaj. Yog li kuv xav hais tias peb lub neej uas tseem nyob rau hauv txoj kev cai teev dab nyuaj kawg nkaus thiab txaus tu siab heev kawg. Yog li ntawd kuv muab kuv lub neej los qhia rau peb txhua tug tau mloog, tau paub txog kuv lub neej me ntsis hais tias kuv lub neej raug kev txom nyem npaum li no. Es ua tsaug rau nej sawv daws txhua tug.